Բարեւ։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի ան որ իրեն հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք մը ունենայ։ Աստուծոյ Յիսուսին աշխարհ ղրկելը մեզի համար շնորհք մըն է, որ տրուած է Աստուծոյ կողմանի։ Եթէ աս շնորհքը Աստուած մեզի չի պարգեւէր, իր տղուն արիւնովը, մենք այսօր ընկղմած էինք սատանային ճիրաններուն մէջը։ Արդէն սատանան բերանը բաց կը սպասէ, որ թէ որու կլլէ, ամէն վայրկեան կլլելու պատրաստ է։ Աս բոլորէն ետքը դեռ ալ չարութիւնը ատքան շատ է, որ ոչ պատերազմը կը կենայ կոր, ոչ ասի, ոչ ատի, նեղութիւններ, դժուարութիւններ, ասոնք բոլորը կան։ Փառք տանք եւ այսօր ուրախութեամբ անցնենք, Աստուած ուզէ նէ Յիսուսի յարութիւնը ամէնքս ալ ուրախութեամբ դիմաւորենք։ Այսօր Յարութիւն, Յարութ, Յարութիկ, աս անունները անուանակոչութիւնն է։ Կը շնորհաւորեմ ասոնք բոլորը։ Աստուծմէ կը մաղթենք երկարակեցութիւն, առողջութիւն եւ ամէն բանի լաւութիւն։ Ժամանակին տարիքով մեծերուն անունը երբ որ Յարութիւն էր, Յարութիւն անունը չէին ըսեր, կ'ըսէին Արթին։ Աս Արթին անունը շատ պրպտեցի շիտակը, բայց չգիտցայ որ ուրտեղէն առաջ եկած է, ուրտեղէ ուր Յարութիւնը Արթին եղած է։ Որու կը պատկանի, ինչ է, չեմ գիտեր, բայց մեր շուրջը շատ ունէին, բայց մենք կ'երթայինք շնորհաւորելու Արթին անունը Յարութիւն է ըսելով։ Շաբաթ օրը իրիկունը, այսօրուայ պէս, կ'երթայինք մեր մօտիկներուն։ Շատ ունէինք, ինչ աղուոր նուէրներ կ'առնէինք, փայլուն փայլուն թուղթերուն կը փաթթէինք եւ կ'երթայինք։ Մէկ տունէն միւս տունը, մէկ տունէն։ Իսկ բարեկամ, ծանօթ երբ որ է, կիրակի կէսօրէն վերջը կ'երթայինք։ Շատ աղուոր էր, շատ աղուոր պայմաններ էր։ Հաւկիթի խաղ կը խաղայինք, աս կ'ընէինք, ան կ'ընէինք, շատ աղուոր էր։ Բայց այն ժամանակ ալ գինովներ կային։ Կը կարծէին, որ բակի 40 օրէն վերջը, որ այսօր շաբաթ է, պէտք է որ խմեն։ Կը խմէին, կը խմէին, վերջը անուանակոչութեան կու գային։ Աս մարդիկն ալ ուրիշ մարդիկ էին։ Կու գային եւ տրամադրութիւններ կ'աւրէին։ Հոս ես քիչ մը յանցանք իրենց տիկիններուն կը գտնեմ։ Եթէ գիտցար, որ ամուսինդ ասքան խմած է, ասքան գինով է, ինչո՞ւ համար կ'առնես եւ հետդ կը բերես եւ տրամադրութիւնները կ'աւրես թէ հիւրերուն, թէ ալ տանտիրոջը։ Ասանկ մարդիկ ալ շատ կան, խօսածնին չեն գիտեր, խմելը բան մը կը կարծեն։ Վերջաւորութեան, Յիսուսի մեռելներուն մէջէն յարութիւն առնելը աշխարհին համար մեծ պարգեւ մըն է։ Մենք այդ պարգեւին արժանի ըլլալու համար պէտք է որ քիչ մը խելքերնիս գլուխնիս դնենք, այլեւս չի հարցնենք, աս պարապ, պարապ նիւթերէն վազանցինք։ Ո՞վ է Յիսուս։ Յիսուս Աստուծոյ որդի է մը։ Եղբայր, եթէ մինչեւ հիմա չհասկցար նէ, ասկէ վերջը դուն դժուար է որ հասկնաս։ Դուն բռնէ աս մոբայլդ, աղտոտ աղտոտ բաներդ դիտէ եւ մէկ անգամ բանալով Նոր Կտակարանը, Սուրբ Գիրքը մի կարդար։ Ատքան բացօրէն գրուած է, որ Յիսուսի կեանքը գրուած է, Աստուած ով է գրուած է։ Յիսուս Աստուծոյ որդի է։ Յիսուս Աստուած է։ Յիսուս փրկիչ է։ Յիսուս մեղքերու համար եկաւ։ Յիսուս մեր մեղքերը քաւեց։ Ասիկա ամենամեծ պարգեւ մըն է մեզի։ Վերջաւորութեան ինչ ըսենք, եթէ լսելու ըլլայիք, արդէն հաւատալու ըլլայիք, աս հարցումները ընելու պէտքը չի կար։ Ասկէ վերջն ալ դժուար է որ հասկնաք, որովհետեւ աղտոտութիւնը ետեւ ետեւի շարան շարան է։ Ով կը նստի ալ, Սուրբ Գիրքը կը կարդայ ալ, լաւ բաներու մասին կը մտածէ։ Ուր աղտոտ բան կայ, խելքերնիդ հոն է։ Է, ի՞նչ ընենք, աս ալ սատանային ճիրաններէն չենք կրնար ձերբազատուիլ։ Աս ալ ուրիշ տեսակ բան մըն է։ Մնացէք բարով։